Анатоли Лагәлаа, ажурнал «Алашара» аредактор хада, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа ианашьоуп. Анатоли Лагәлаа дравторуп 15 рҟынӡа апоезиеи апрозеи еидызкыло ашәҟәқәа. Дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп. Дарбанызаалакгьы ауаҩы имоуп иара игәаҵа иҭаршәны ҭыԥк, гәырҩак, махьаак анааизцәырҵуа, иааигәалаиршәар, иаразнак игәы ааҭзырлашаауа, длахҿыхӡа дҟазҵо. Убас иҟоу ҭыԥ ссируп сара сзы Афон Ҿыц. Уи аҭоурых, Аԥсны аҭоурых зегьы иадҳәалоуп, уи алахьынҵа Аԥсны зегьы иалахьынҵан. Иҟалап, саргьы ирлас-ырласны уахь сгәы зсыхо, маӡала сызго амч иадыруазар, Афон, сара сеиԥш, иаргьы агәырҩақәа анагәалашәо, агәы ҟазҵаша ажәа иашьҭазар, иӡышозар. Ҳаԥсадгьыл зтәызтәырц арахь зҿаазхоз ахацәа ирыздырӡомызт ҳадгьыл аԥшӡареи ҳаԥсабара абеиареи дара рзы ацха ҟәаԥшь ишшәарҭаз. Ара аԥсуа усалам ала уивалар шамуаз, ҳчеиџьыка иаӷрагылоз зегьы сакасала ишыргоз. Аԥсуа иԥсадгьыли иани ибызшәеи акны дрыхәаԥшуан, иахьагьы дрыхәаԥшуеит. Аԥсны мацара акәым, адунеиаҿ зегь реиҳа иԥшӡоу ақалақь хәыҷқәа иреиуоу иахьатәи Афон, шаҟантә ахыцәхәыц еиԥш ирацәаз ар ақәлахьааз, урҭ асаркьа иадышәшәоз ашхырцәаӷьқәа реиԥш ираӡнышха, апирамида ԥшра змоу хәаҳрак иалҳәҳәоз абааш иадышәшәан икаԥсон. Анаҟәаԥиа, ахԥатәи шәышықәсазы, даара идуз хәаахәҭырҭатә ҭыԥын. Усҟантәи аҩырақәа изларҳәо ала, уа инхоз ауааԥсыра рматериалтә культура даара иҳаракын. Ахәбатәи ашәышықәсазы аԥсуаа Ивериатәи ашьхаҿы идыргылеит абаа, иагьахьӡырҵеит Ивериатәи абаа. Абыжьбатәи ашәышықәса анҵәамҭазы абаа иакәыршан, баа гәарала ихдыркәшеит аҵысҵәҟьа зыхымԥраауа. Иара убри аамҭазы, Византиа аилауаҭыр ӷәӷәақәа аныҟала, ижәлар рҿаԥхьа ишьҭаз ашәарҭара ду дазхәыцны, урҭ ҭаҷкәымкны реидгылара иахәҭоуп ҳәа ианиԥхьаӡа, Леуан Аԥсны ихьыԥшым аԥсҳаны ихьӡ леиҳәеит. Иара ихаан ауп Анаҟәаԥиа Аԥсны зегьы аҳцәа иртәарҭаны ианҟала. Аԥсуа иԥсадгьыл даԥшәымоуп. Уи ус ахаангьы дынхоит. Нас, убарҭқәа зегьы ракәхап, зқьышықәсала аԥсуа ишьа иалатәоу амч, еиҭах Афонҟа дзаанаго, зегьы ргәы нҭынчу, зегьы ныманшәало, аҩхаақәа ирыбжьахаз аԥшеиԥш, ихәаҽыр ҳәа ишәаны уахь изихо. Ара, зегьы ирхаану Афон Ҿыцтәи ахаҳәқәа унарҿаԥшыр, унаргәылаԥшыр, унарзыӡырҩыр, аҷҷаҳәа ҭырхуа зеиҭарҳәоит. Амала уара урҭ рбызшәа удыруазароуп, рымаӡа узаадыртәыртә угәра ргароуп. Ҿымҭӡакәа утәеижьҭеи иҵуазеи, ахаҳә, уаҳа гәыла умамкәа уҟоума, исаҳә? Адунеи ааршеижьҭеи иҟоу зегь збоит, исзымҳәо саргәамҵуеит, исыӷрыхоит, сагоит. Иудыруазма ҳаӷацәа ҳақәларц ианаауаз, ҳадгьыл ԥшӡа иқәшәхуеи ҳәа иџьашьо ианҵаауаз? Снапала исызҭымхит сыбла избауаз, сқәынгьы-бжьы сахәаҽт исыӷрысны ианцауаз. Узырмыхәаӡеи ҩашҵас зшьа каҭәауаз, рыԥсадгьыл хазынаҿы рхы ықәҵаны ианԥсуаз? Афырхаҵара сеигәырӷьон, иӷәӷәан рхыԥша, аӡәаӡәала срыцԥсуан урҭ есымша. Иҟалозар знызаҵәык сара сахь уаахьаҳә, ахаҳә уршоур итҟәацуеит ҳәа зырҳәауа саҳә. Ҳара ахаҳәқәа иаадыруа зегь ҳҳәар, ҳаӷа иҭа иџьашьаны ихаҳәхоит адунеи ахаҭа. Адгьыл иалоуп ауаа ҳхьаа, зегьы иаабоит, ҳаргьы ҳшалалашаз заа агәра аагоит. Аха уаанӡа ус аулароуп, ус иахәҭоуп, зегь ҳаислароуп, ҳаиқәԥалароуп, зегь ҳаиҭоуп. Нас аҵыхәтәан адгьыл ҳиааиуеит, уи ӷәӷәаӡоуп, ҳаԥсқәа ԥрырга ҳцәаҳжьзазааиуа убри азоуп. Аҟанч ҳаҩызоуп, зегь ҳанхало абырфын ҳԥоит, уахь изымхәны икыдхало иԥсы кабоит. Уи иԥсы ҳалалзар, ишьац аагага уқәаны иулоит, мап анакәха, ҳаԥсқәа ишрышьҭоу ишабар ҟалоит. Аԥсра закәызеи, убла хҩазар, акгьы умбозар, иаҳҳәап, уԥсаанӡа, аԥсҭазаара убла хтызар, зегь убозар, уԥсы ааҭшәаанӡа. Алашьцара быхцәеиқәаҵәа еиԥш исшьышьуеит, амза шәҟәқәа бнацәкьарақәа реиԥш исыгәӡуеит, арҩаш бжьы хаа идырчыхәчыхәыз аҭыԥҳа ссир леиԥш иччоит. Ақалақь ҳалаԥсоуп, шәымҭаказ, ԥсӡамҭаказ, ҳахьӡ ҳәаны ҿуҭыр, ҵхыбжьонтәи ацәашьқәа реиԥш ҳакуеит. Ақалақь ҳадлаԥса ԥхыӡ изазхәыцӡом, иахашҭуеит аԥсҭазаара, тәым қалақьк абла хнакуеит. Есымшагь лаҵамзами, адгьыл ҳалалзар, шьоукы ргәеисыбжь ҳнацрыхны, ақыҭақәа ажәлеиԥш ҳарҟьеит. Иныҳәазааит адгьыл, зхатә хьаақәа инархыҳәҳәо, дныҳәазааит ан, нахьхьи џьара ҳажәлаҿ лырбоит. Схәыҷуп, схәыҷуп, иурҳа, иурҳа, сыԥшуп, сыԥшуп, бызҳа, бызҳа, шәҟәык кылкуп, илҵоит, илҵоит, дхәыҷуп, дхәыҷуп, сылӡоит, сылӡоит, лцәашьы ҭаауеит, ԥшьшьала иҿыцәоит, ҵатәгьы нхауеит, ишылку дыцәоит, ԥхыӡ илбоит, лышәҟәы лҵахьазшәа, дҽырбоит, дҽырбоит, лхәыҷра цахьазшәа. Аҵәа бҭахызар ибызҿысхуеит, иаасызҿымхыр сыԥсы ҭысхуеит, мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, сара бхамшьа, бара бхамшьа, ҵәа ҳфалап, ҳфалап, ҳфалап. Мыҵмыџь бҭахызар ибызҿысхуеит, аимхәыц ҟаԥшьқәа агәы ибызҭысхуеит, мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, сара бхамшьа, бара бхамшьа, мыҵмыџь ҳфалап, ҳфалап, ҳфалап. Атама бҭахызар ибызҿысхуеит, счақьхәыҷҷала ацәа бзахысхуеит, мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, сара бхамшьа, бара бхамшьа, мыҵмыџь ҳфалап, ҳфалап, ҳфалап. Аҳа бҭахызар ибызҿысхӡом, макьана икәышәқәоуп урҭ сыркьысӡом, мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, бара бхамшьа, бара бхамшьа, бҳақәа рҭлап, иарҭлап, иарҭлап. Ба бкәашон, быччаԥшь ацԥхьқәа рҿыпуа, сыхдырра сцәыӡын, бӡара инакәшеит иӡыҭуа, аха шьабсҭа абна инылышәкуаз бара, изыбҭахузеи, изыбгәаӷьызеи сыгәсыргара? Агәеисыбжь ссируп, бшьапқәа зқәыхәмаруа адашьма, убас насыԥ хәыҷык бамеигӡан, сысгьыма, ихәымкасшьоит ӡара иақәҵәиашо анапқәа, ба бзиеисуа наҟ иҭысхуеит зегь рыгәқәа. Сара сгамлетуп, сыблакьалароуп аӡәы ишьа, баҳԥырҵ ахацәа, бамаалықьҵас быԥхашьа, абри сысшьамоуп, абраҟа исылгааит аӡәы инапқәа, адашьма агәеисыбжь иаԥхьан изқәыхәмаруаз бшьапқәа. Сшьапы сықәызҟьаша бымҳәан. Анатол, ухаҵкы, раԥхьаӡатәи уцәаҳәақәа. Баба аӡиас сынхыԥшылан, уаҟа ахықәаҿ снатәалоит, быбла гәыӷра иреиԥшыншьало ацәқәырԥеишьа сазыԥшлоит. Изызкыдаз имаӡамзар? Даара исҭахыз ӡӷабк илызкын. Иахьа абысҭа ԥха узызуалома? Иахьа абысҭа ԥха сзызуа дақәымшәаӡеит усҟан. Лара дахыбаауама арҭ ацәаҳәақәа анлаҳауа? Мап, лара ҩыџьа ҳаҟазаргь ҳхәы нылҵон. Убзиабаратә романқәа рацәазма, Анатол? Ирацәан. Саныҷкәыназ урҭ даара ирацәан. Урҭ зегьы ажәеинраалақәа рзукузма? Изыхәҭаз, иаԥсаз зегьы ажәеинраала бзиақәа рзыскын. Даҽак ҳауҳәар, изыхәҭаз илызкыз. Схәыҷуп, схәыҷуп, иурҳа, иурҳа. Сыԥшуп, сыԥшуп, бызҳа, бызҳа. Анатол, ԥҳәыс данугоз, аобком иатәу аҩнаҿы ԥшь-уадак сыман ҳәа дуҳәеит рҳәеит, усоума? Ааи, уи дақәсыргәыӷит, аха ларгьы агәра шылымгозгьы дақәшаҳаҭхеит. Ҩызас иумада? Ҩызас исымоуп аԥсҭазаараҿ аиаша. Аус, ауаа рыла иаҳҳәозар? Ус сҩызцәа раԥхьа дсыргылоит Даур Наҷҟьебиа. Даур апародиақәа изукло? Даур апоезиахь дшааислак иаразнак. Уажәтәи апрезидент ажәеинраала изукхьоума? Уажәтәи апрезидент макьана амуза сзааимгац. Амуза узааимгац. Аполитикеи апоезиеи еимаҭәоума? Аполитикеи апоезиеи даара еицәыхароуп. Аԥсуа ҳәынҭқарра аулафахә заҟа унаҭозеи? 4990 мааҭ аулафахәы редакторк иаҳасабала иснаҭоит. Аԥра акарта урҭахьоума? Макьана исырымҭац, имаҷыршьоит исоу азыҳәа. Ԥшьба рзыҳәан иаԥсахарым џьушьҭ. Ԥшьба уа иназгаанӡа исцәынҵәоит. Спонсорс иумада? Аԥсҭазаараҿ макьана ус ҳааиуеит, аспонсорцәагь маҷхеит, аха зегь акоуп, иҳауа хәыҷы еиҟәҳарҷҷоит. Ачеиџьыка зузеиԥшрои? Сара иахьа шьыжьынахыс сызхәыцуа ачеиџьыкоуп, шәабасыртәари, иреиӷьӡоу столкаҿы, иреиӷьӡоу афатә, иреиӷьӡоу аԥсыӡ ҟаԥшьӡа инаганы ишәымҵасҵарц сгәы иҭоуп. Ҳара акагь ҳҭахым, аха ҳоператор. Шәоператоргьы хәыда даанхарым. Иабыкәу уахьҽеилоуҳәо? Иарбан фирмақәоу ухы иаурхәо, Версачи, Гуччи, мамзаргьы Мори Мол узурхома? Макьана аҩноуп сҽахьеибысҭо. Ааи, аха. Сгәыӷуеит, убыс иҟоу фирма бзиак аҿы сшьапы нықәсыргылап ҳәа. Иуҳәарц иуҭаху, уԥшәма ԥҳәыс Алина аӡахрагь дазҟазоума? Ааи, аӡахра дазҟазоуп. Уара алафҳәара бзиа убоит, цәгьала, уҩызцәагьы апародиақәа рзукуеит, даак ҳгәалауршәар. Поетцәа, нас, ҳаиҳабцәа рыла ҳалагозар, са исгәалашәоит, Алықьса Џьениа иарҳәеит апремиа уоуеит ҳәа. Дгәырӷьеит иара иаразнак. Иара иҟынӡа ианааӡа, Нели Ҭарԥҳагьы иаразнак лҳәеит, Алықьса, лҳәеит, апремиа ҳауеит уаргьы, саргьы, Владимир Анқәабгьы, ари хьӡоуп, ари хьӡуп, ари ԥшоуп, ари ԥароуп, лҳәеит. Ахьӡ бара ибымаз, аԥша Анқәаб имаз, аԥара са исышәҭ, иҳәеит. Дырмит Гәлиа ипремиа иурҭаз шԥанухи? Дырмит Гәлиа ипремиа исоуз убри аухаҵәҟьа иансоуз, исыцзоузи сареи еицнаҳхит қьафла. Аҩныҟа иноугеи? Аҩныҟа ахьӡ назгеит. Аԥшәмаԥҳәыс иахылҳәааи? Алина сзықәшәаз сақәшәеит, лҳәеит. Даҽазнык акы уоуазар, убри ҳазхап, лҳәеит. Уԥшәмаԥҳәыс ашәҭ ԥшӡақәа луркуо, аныҳәақәа ныҟәо, мамзаргьы уи аԥсуара иатәым ҳәа иуԥхьаӡоу? Лара дшыцәоу лыҷкәынцәа иаахәаны илзааргоит, саргьы убри схала спатуоит. Сыдгьыл хәыҷ, ужәлар ду еишоуп, еишаӡоуп, Сыдгьыл хәыҷ, ужәлар ду амшын хәашь рыбжьоуп, гәыла еизааигәоуп, еилаҵәоуп, еишьцәоуп, ирҭахугь ируагь, изызхәыцуагь еиԥшцәоуп. Сыдгьыл хәыҷ, ужәлар ду еибаԥшааит еиҭа. Зқьҩык ирылазаргьы иҩашьом рлакҭа. Ихҵәаз хыԥсаагәышьеит, рымч каԥсаӡеит, инхаз акгьы рылымшо зынӡак иааԥсаӡеит. Сыдгьыл хәыҷ, ужәлар ду еибаԥшааит еиҭа, зқьҩык ирылазаргьы иҩашьом рлакҭа. Амшын цәқәырԥа ҿырҭуеит, Аԥсныҟа шәеиха, уброуп иахьыҟоу шәа шәыуа, шәҭынха. Шәгәырҩа хьанҭа иаҵаз амшын ду цәқәырԥеит, шәшьапышьҭыбжьқәа згәалашәоз шәыдгьыл шәабеит. Абрауп дахьыҟоу шәашьа, шәа шәҭынха, шәдәықәла шьҭа аҩныҟа, Аԥсныҟа шәеиха. Аԥсуаа. Амацәыс зысыз аҵла еиԥш дгылоуп уи ибжа былны, реиҳа ианшәарҭоу еиҭах дыԥхьагылоуп, дцоит ирдыдны. Абахә даҩызоуп, уи деилаҭәахаауп, уи дҿыбгаӡом, аха дангәырӷьо иара илакҭахаа дышқьио зӡаӡом. Макьанагь драҳаҭны ихықәҵаны дмыцәац, амцаԥшь икуп, дгылом дшаҳаҭны, идәықәло ҳаимызҵәарц ихымҭа иаҿакуп. Ҳашьхақәа ирдыруеит, ҳарҩашқәа ирдыруеит уи дзынҟьахьоу. Игәрымуеит, игәрымуеит, амшын дугьы гәрымуеит ибжа зфахьоу. Иабааигои имча, иабааигои илшара, уи даҽакӡоуп. Ҳаԥсадгьыл даҩызоуп, ишицәыӡхьоугьы ихшара, иара дыӷәӷәаӡоуп. Ажәҩан дуӡӡа шанханы, адгьыл дуӡӡа иазыԥшуан, аурҭ ашьхақәа рханы иқәсуан, амитә арҵысуан, аӡә иԥсы зегь раӡаны, уск иахҭниҵеит, ҳаиқәирхон, арахь хаҭала дхәыҷӡаны, амшын дуӡӡа еиԥш дыцәқәырԥон. Аԥсуа иаԥсшәа анкаижьуа, адәы дзықәу иара баша, игәы иауам шьоук ибла рхыжьуа, ирҳәо сеидру иқәынҵәаша. Аԥсуа иаԥсуара аниԥырҵуа, Анцәа идырааит нас дызтәхаша, дааҭгылап уи дхәыц-бӷьыцуа, ирҳәо сеидру иқәынҵәаша. Аԥсуа иԥсадгьыл данацәҟьало, акрынхома ихьӡ зҳәаша, ԥхыӡ ибозар ацәа дшало, ирҳәо сеидру иқәынҵәаша. Хьымӡӷуп аԥсуа знык данкаҳа, иҟам тәылагь дахьынхаша, илымҳа иҭаҩуеит, ицрыҵуам уаҳа, ирҳәо сеидру иқәынҵәаша. Анатол, ухаҵкы, уақәшаҳаҭума ҳара ҳахьынхо атәыла цәгьа иԥшӡоуп ҳәа заҳҳәар? Ари аҩыза атәыла џьашьахә адунеиаҿ џьаргьы иҟаӡам. Аԥсны ԥшӡа иазкны ажәеинраалақәа ирацәаҩны ирыҩхьеит. Иарбан цәаҳәақәоу изтәыда абыржә ухаҿы иааиуа? Дырмит Гәлиа иажәеинраала уи ахаангьы аԥсуа дахьыҟазаалак ицуп. Сыхаара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Аԥсуаа иабанӡаҳзаагеи ҳара ҳабдуцәа ирыхьчоз аидеиақәа? Ҳабдуцәа ирыхьчоз аидеиақәа иахьа уажәраанӡагьы рҵакы мыӡӡац ҳаԥсуа жәлар, избанзар уи агәаӷь еиқәдырхеит. Анкьа, асовет ҳәынҭқарра ахаан, аҩымҭақәа даара абырҵкал икылырхуан. Аха иахьа ишԥаҟоу убри аҭагылазаашьа, абри абырҵкал маҷӡак иуашәшәырахазар? Ажурнал «Алашара» ианыло аҩымҭақәа ирныԥшуеит раԥхьа иргыланы иахьа ҳаԥсуа литература иара ахаҭа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ҳара ажурнал аусзуҩцәа ибзиаӡоу ҩымҭак аннеилак, иԥсыҽу аҩымҭа ҳзықәгылазар, иаразнак иаақәхны абни ибзиоу аҩымҭа аԥхьа иҳаргылоит. Аҿар рҩымҭақәа маҷӡак раӷәра ҳаркәадеит аҿар, избанзар, Ҳара иаҳҭахын ҳаԥсуа ԥхьаҩ еиликаарц иахьа иҳамоу аҿар ирыҩуа зеиԥшраҵәҟьоу. Уи изнумгакәа аҩымҭа, иара издырӡом иахьатәи алитературатә процесс, иаҳараӡакгьы аҿар рзы. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа урызхәыцны, иарбан ҩымҭақәоу шәжурнал аҿы абри аԥхьаҩ игәы хызхыз ҳәа иуԥхьаӡо? Иаҳҳәап, Алықьса Гәыгәуа иажәабжьқәа, Џьума Аҳәба иажәабжьқәа, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба имшынҵақәа, уаанӡа џьаргьы акьыԥхь зымбацыз, Витали Амаршьан иажәеинраалақәа, иахьатәи аибашьра аҭоурых зҳәо, агәырҩа зҳәо, аԥсҭазаараҵәҟьа ииашаны изныԥшуа, баҩхатәрала изныԥшуа, уи аҩымҭа ахаангьы иԥсӡом. Уи иацтәи аамҭагьы атәуп, иахьатәи аамҭагьы атәуп. Шәа ишәбзианы ишәгәалашәоит, Лев Николаи-иԥа Толстои џьара иҳәахьеит: адунеи бгаргьы егьаурым, акультура заҵәык еиқәхааит ҳәа. Шәара шәжурнал аҿы саԥхьахьеит Наур Гармелиа «Цәыблаҟы» захьӡу иажәабжь. Иара убас Аабыкьа Саида Ҳаџьымԥҳа ажәабжь бзиа анылҵеит. Имаҷыҩӡам апоезиа аганахьгьы абзиаӡақәа цәырызго. Убарҭ рлахьынҵа шәышԥашьклаԥшуеи? Наур Гармалиа дцәырызгаз ҳара ажурнал «Алашара» ҳауп, иажәабжьқәа ҩба ҳкьыԥхьхьеит. Уи анаҩс лажәабжь бзиақәа ҳкьыԥхьхьеит Саида Ҳаџьымԥҳа. Лажәеинраалақәа даара ажәеинраала бзиақәоуп Алина Ажьиԥҳа. Арҭ хымԥада амҩа зҭатәыз, изыцхыраатәыз уаан, ҳара иахьынӡаҳалшо ҳрыцхраауеит. Акызаҵәык ҳара иаҳҭаху, уажәахьа аамҭа убыс иҟоуп, шьоукы еиларгӡар рҭаххоит, ажурналистикагьы, алитературагьы, анаукагьы ԥшьба-хәба еидара рыҵалара цәгьоуп. Рҽырԥсаҟьоит ҳәоума иуҳәарц? Рҽырԥсаҟьоит. Иахьатәи аҿар абри алитература мацара иаҿу аӡәгьы дҳамаӡам. Шаҟа бҭынчыз, сыбхашҭхьазҭгьы, бымшқәа ибзааргарымызт гәала, ашәҟәы абӷьыц еиԥш сыбгәылбжәазҭгьы, бхы иҭашәо ҟабҵозҭгьы бхала. Шаҟа сҭынчыз, бмыцәқәырԥозҭгьы, ԥшьаала бнеиуазгьы ӡыӷ-ӷар еиԥш, быӡмыжь сырхагахо имҽырбозҭгьы, хааӡа исгәылымсуазҭгьы аԥхарра еиԥш. Ҳнеилап ус, уажәшьҭа ҳа ҳтәала, ҳҿара шҳаҩсхьоу ҳамбошәа, ҳагәқәа рҽеиларԥсны еидтәалоуп, ахьҭа злысыз ласбақәоушәа.